Mikron jroengjok, Ramchini mikron jroama aro ok sa·dikina nibo ki·sangchiko a·ba ong·a misal ra·batiha. Ian ki·sangchi misal donga. Soba re·baenga chingade. Sal ding·a, nibo joljol yatchi rangin chan, joljol. Miteljokna. Soba re·baenga fellowship soba, nibo dakpile sal ding·a, re·bajok. Ja·achi dobaenga, a·brichisa. Ia a·bri donangan kilometer 2-rang batbagen. Ding·a dong·engjok. Ia donga mikkangchi. Aro mikkangchi angtokjok, aro ki·sangchi bakrang dongtokenga. A·briko niangna hai, a·briko. Ua ibarangni botilo motokjek danang dakpile sal ding·a. Obostan grijok. Dakpile ding·a nibo jakan obostan grijok. Soba re·enga, soba chi gitchak. An·seng nikadera. Ira mande bang·sa ne. Changsadia nakaramoko re·inen nangaro ia nibo. Oh, beautiful. Nibo dakpile sal ding·ako re·engjokmo. Mai daken. Gitchina nangairomo, nengra dong·jean. Ni nakna nangene. Jeman ja·rikengachim chimbarangde kosto chakna ien, maina easy ong·e ja·rikna man·jaromo. Nibo gimikan dakpile kosto chakengjok. Hai nibo. A·briko na·songna vlog video ka·atengene, a·brini vlog video-ko nibo. Chalade a·bri patalon doba. Himalaya mountain-ni ba dakajok a·bri. Ia chingni rongdik. BYF-rangni rongdik. Ai, iade fellowship-ni rongdik. Oi, content ama? Iarangni membership na. A·ba re·enga saja a·ba. Irao re·engade. Iarangko hajira rimbaenga a·ba gamna. Hajira rimbakbarengade. A·ba ian sade sokku jenga a·ba chila. A·ba inga. Sade a·ba ionga. A·ba ionga misal ra·bate. Ya, misal ra. Maira. Kompiram. Kompiram jai blak jok. Nara. Nara. Kompiram jai blak la de, ide blak jok na. Ayo, dak de. Haling an dakpile habak yang di mandi ma. Ong·a rongjok, ong·a rongjok, watata rongjok. Sokbaengjok, da·o gilja nok sokbaengjok. Ia, kata konda? Oi, iata. Left side. Ia. Ia, ia, ba, chani ong·a, ia. Dijingro. Ia, rama pekpatna sokjok, ia sokbaenok. Gilja nok namjok, a·ba jangkoba neng·takaenok. Ia, ibo, no. Songa damni vlog-ko a·bri rakna sana dal·e ra·ba, rakimna ga·suna singa. A·bri bodi difference. Ya, difference ra. Rama namako nimana ya, a·bringoba. Niba sal ding·ani misa. Mongsong batewan sal ding·ani min. Dakpile kosto ong·jok, a·briko re·bani min kosto ong·a. Na maikoba agan pre. Na dekare. Dona. Charang askun. Kan vlog re. Hai, ini bu. Ia, kengiparang dongeng. Mari meeting bakparang ya. Kan me·chikni mari datang ya. Manderang siasani. Tol·asa, giljasa, eba giljasa, sobasa, fellowship soba. Bang·chiaba. Go back dakjok, go back. Bang·a bo. An·ching pilak ne. Main road-rang sokbaramjok. Aro sina bridge ga·sukgipako mesokatgen ne. Ta bridge gital. Bridge gitalko mesokatgen. Bridge ga·su dongaba ino nikjama. Gitalsa da·osa male nigen sere. Ino male nikkuja gital. Saldenga, niba mesokatgen. Ini bridge gital. Gitchakja. Slim man·aiba. Je name dongba slim man·aiba. Chrokataibo, chrokataibo. Chrokataibo. Ada video-sa ka·enga. Chrokatja. Video-sa ka·onga, na·songpade. Dolong chrokatmachim dakpile sal ding·e dolong nibo. Bachi. Nampling ne injotna bide. Oh, mane Tisian ra. Ya, oi de, Tisian kon wange. Mongol pantri ngon golpo agano. Ki·sangko kudamgipani. Ki·sangko kudamana we, Pocherokni ki·sangko eba. Panti silgipa Pocherokni ki·sangko kudamana, anumal dongna ben. Ra·sichina golpo aganaro, sobao. Yosa, sona, atni aram ra share ka·enga. Aro na·songba share ka·ba. Aro na·a·chi kaltok. Aro na·a·chi kaltok, nomlang na·a·chi kaltok dongode. Maiko nongna namang, na·chiko minokmona manggimik. Aiya. Tanga kosane. Pantirangde mangba dakmangjona. Agan sangjajok pantirangkora. San auto re·baijok bisong, ja·chi re·baina mix-rang cha·ro namen imade man·jajok. Sal pekaming. Ok sa·dikaming, sko sa·dikaming dakengamo, da·o nokchi tuition age kam nojok, timina sina short video tariatenga, na·simang nibo. Soba fellowship soba ching·jako, nakpro julum ong·jok. Maijok ia goptako re·enga, na mungkin nokona. Oh, julum. Timina video-ko ino end ka·gnok, na·simang. Namnigore video-ko like aro share ka·bo. Nakpro julum ong·jok. Oh, sko mak ringha. Sal ding·a ramram. Man·jawa. Imna ino video-ni ka·nokne. Song ni sone sakani kumtila. Bye bye. Bye bye.